More than 70,000 have laid their lives. Ivo laid his life. Efang laid his life. No Pity laid his life. Aroke laid his life. Cross and others. Agaba. And all the commanders and generals and soldiers and fighters across the territory. So, na victory for Cameroon. And so make dem glorify and make dem celebrate their victory on behalf of Cameroon. And the Cameroon state, na wuna victory this, wuna celebrate am. We lost this battle. We lost this battle. Fear is spreading. Many are asking, who will be next? Let us be honest. More arrests will follow. So na who e go be the next person for be arrested abroad for sponsoring Ambazonia terrorism inside Cameroon? That one na the big question wey I bring am for wuna, my country people dem, today wey na number 16 day for September 2025. So we all know say Tapang Ivo wey dey America, Asu Lucas, Ndong Emmanuel Capo Daniel wey dey for Canada, Christensia Asong wey dey for America as well, Mark Bareta e dey for UK, Samuel Sako Ikome and Ebenezer Akwanga dem dey for America, Julius Nyi dey for Ireland, and amongst other one dem wey I never call their names dem. These people dem, dem dey inside hot water. Many of dem, dem dey panic now, dem be afraid because dem know say sooner or later, dem go be arrested and sent to prison for sponsoring Ambazonia terrorism inside Cameroon. So I no go hold wuna in suspense, my country people dem. I go tell wuna straight say Chris Anu, e be na one of those wey dem go be arrested soon. For understand me, I go let Chris Anu, yi sef sef e go talk. E go make some revelations dem, yi sef sef with yi own mouth, wuna go hear, wuna go understand am. E go give wuna details dem. And then we go also listen for Asu Lucas, e go talk, and Milan Atam, e go also talk, and Eric Tataw too, e go talk for this broadcast, my country people dem. But first, we go listen to Tapang Ivo Tanku. E be make this presentation a few days after Ayaba Cho Lucas e be arrested for Norway. Wuna listen. Dr. Ayaba Cho Lucas has been arrested in Norway. And his arrest comes as no coincidence, because at the same time he was being arrested or he was being kidnapped by the government of Norway, that's the same time Benedict Kwa of the Ambazonia Defense Forces, his home was being raided alongside one other, which I will not call, or whom I will not call his name, for some security reason. It is no coincidence. The same minute, the same second, the same hour his home was being raided, that is the same hour Dr. Ayaba Cho Lucas' home was being raided in the afternoon and he was being picked up. Now, this comes in with some high level authority. It is a cross country, it is an inter-country raid. The United States is probably responsible for this. And those who are calling the shots are bigger than you and I. It could be the ICC. It could be any international organization that has been petitioned against the people of Ambazonia. It could be anyone. But I want to tell you this. Dr. Ayaba Cho Lucas is working with the Cameroon regime. He's a spy working for the Cameroon government. He is a La République agent. His ADF is an extension of the Cameroon military. His Ambazonia governing forces is a ploy to destabilize the Ambazonia revolution. And I thank God for this happening. And I thank God for the arrest of Dr. Ayaba Cho Lucas. And I will explain why. So my country people dem, wuna don hear Tapang Ivo, e talk say the arrest of Ayaba Cho Lucas, e no be na coincidence. Say the same time wey Kripos e be dey arrest Ayaba Cho Lucas for Norway, The FBI e be dey for Benedict Kwa and one other wey we know say na Pascal Kiki their house, e dey raid their homes for America. Tapang Ivo continue for talk say this one e be require high level authority, which is true. E say this could be from the ICC, wey na the International Court or International Criminal Court. Remember say this one e happen na on the 24th of September 2024. Tapang Ivo e call am say this arrest of Cho Lucas Ayaba na kidnapping. Of course, wuna remember the Naira 10 when Nigeria e be arrest dem for Nigeria, send am for Cameroon for Kondengui. This same Amba idiots, dem be call am say kidnapping, and dem be talk say Nigeria na banana republic, kangaroo country, right? So now, dem sef sef dem dey talk say America e don kidnap Benedict Kwa and Pascal Kiki, Norway e kidnap Ayaba Cho Lucas. So Norway and America na kidnappers and na kangaroo country, banana republic, right? Okay. So the FBI e be raid this Nkunyam their homes dem. Dem collect their electronic communication devices, their mobile phones, laptops, communication devices and other things dem. So I want you for remember say the FBI e be raid Pascal Kiki and Benedict Kwa their house since 1 year ago for September 2024. And then na 1 year after wey dem finally complete the actual indictment document and then dem go arrest dem. E take dem a year for do that. Bear that in mind. And now, listen to Christopher Anu himself. I returned to the United States on August 1st from a mission abroad on the business of Ambazonia. And lately, it has become a habit, yes, a deliberate habit of the enemy. Each time I travel out of the continent, out of the USA, that my communication devices, my phones, my laptops, my tools of connecting to you are seized and searched at the airport. This is no coincidence. This is no random search. This is no accident. This is one of the dirty ploys of La République du Cameroun. They think they can lean on foreign governments to try to intimidate me or the rest of us, to try to silence us and try to suffocate our communication. For 9 years of this struggle, American law enforcement has questioned me at least five times, five times, sometimes in my home, sometimes upon re-entry at the airport. They have asked their questions. They have listened to my answers. And each time they have found no reason, no reason whatsoever to arrest me, because there is no crime in fighting for the liberation of your people. And I tell you tonight, it will never happen. Before I continue for analyse wetin wey Chris Anu talk am, I want make wuna understand say this situation wey e comot for describe am, e no be unique to Christopher Anu. The same thing e dey go on with Samuel Sako Ikome and other people dem wey dey dey for America. Dem don be raided and questioned for several hours by the FBI on several occasions dem, because they are all under investigations as we speak. Now, make we examine wetin wey Chris Anu e just comot for talk. E talk say yi communication devices dem dey be seized and searched. E also talk say this one e no be random, e no be na accident, e no be coincidental. E think say na intimidation, but no, na investigation. There is a difference. He is under investigation. The FBI, dem don put yi on counter-terrorism watch. Na why that wey as soon as e go through any airport, yi name e go flag up and e go be searched and yi electronic devices dem go be seized for investigation. Na wetin that wey e dey happen. Chris Anu continue for talk say at the airport, in his own home and everywhere else, dem don search yi, question yi on more than five occasions. Remember say na exactly the same thing this wey e happen for Eric Tataw, the so-called Garri Master. Eric Tataw be be questioned, yi home e be be raided on multiple occasions, before the final indictment e be come out for April 2025 and Eric Tataw e be be arrested. Now, my country people dem, the process for arrest Christopher Anu is ongoing. The FBI dey just be very meticulous. Dem dey take their time. Dem go question you on several occasions. Dem go seize your electronic devices dem for get the evidence for dey wey dem need am. But dem get other evidence wey e go corroborate wetin wey dem already know, wey e dey on social media. When dem don build their case, then dem go come for you. The FBI, dem no dey rush. Dem get all the time and all the money in the world. I guarantee wuna say Christopher Anu is going down. And now, my country people dem, wuna listen to Asu Lucas. E be dey live on the 8th of September 2025, just 3 days after Benedict Kwa and Pascal Kiki dem be be arrested and indicted. The home of Benedict Kwa was raided by the FBI on the same morning, September 24th, 2024, around 6 a.m. The home of Benedict Kwa was raided by the FBI. The home of Pascal Kiki was raided by the FBI exactly 1 year ago. Within 3 hours later, Norwegian time, Kripos of Norway raided the home of Dr. Cho Lucas Ayaba in Oslo, Norway. Is there a connection? Yes. Same day, a difference of within 3 hours. Kwa and Kiki live in the United States. Dr. Cho is in Norway. Why the FBI of the US raided the homes of Kwa and Kiki, Kripos of Norway raided the home of Dr. Cho Lucas Ayaba on the same day, within the space of 3 hours. On the 24th of September 2024, Benedict Kwa was not arrested. They went through prolonged interrogations. We knew this was coming. This is predictable based on what is happening on the ground. Pay attention. Dr. Cho was arrested. Benedict Kwa home was invaded. Kiki's home was invaded. Is it a coincidence? Most of you are already aware that on Friday, the Federal Bureau of Investigations, the FBI of the United States, arrested leaders of Ambazonia Defense Forces in the United States. What most of you need to know is that this is something we knew, we were prepared for. Benedict Kwa was prepared for it. Pascal Kiki was prepared for it. This was coming. So it's not new. The question you have to ask yourself is, why is it that they have not gone after Samuel Sako? Why is it that the FBI has not gone after Samuel Sako Ikome? Why is it that the FBI has not gone after Chris Anu? Why is it that they have not gone after Marianata? And Samuel Sako Ikome claimed to be the commander-in-chief of the Ambazonia Restoration Forces. So why is it that only the leadership of Ambazonia Defense Forces? Have you asked yourself that question? Have you asked yourself? So wuna don hear wetin wey Asu Lucas e comot for talk. I no even need for add or subtract anything for dey because e be very clear. E dey just corroborate wetin wey Tapang Ivo e be don talk am. Say the arrest of Benedict Kwa and Pascal Kiki or the FBI raid for their house, e be be coordinated between America and Norway, and it was not coincidental. No be na coincidence. So they were not arrested in 2024. They went through prolonged interrogations. They knew that this was coming, right? Na wetin that wey Asu Lucas e comot for talk. And that one na the truth. And na why that wey I continue for tell wuna say, no be magic. When wuna dey hear dem dey arrest Ayaba Cho Lucas, Gary Master, Eric Tataw, and now Benedict Kwa dem and Pascal Kiki, and tomorrow too, when wuna hear say dem don arrest Christopher Anu, Sako Ikome, no think say na magic. No be coincidence. Na something wey we dey work very hard in the background for achieve am. And we know say e dey come, just like how Asu Lucas e comot for tell wuna say they knew that it was coming. They saw it coming. Now the question wey you go ask yourself na say, if dem be don already know say dem go be arrested, say dem dey inside this situation, why dem continue for dey do am? I go answer that question for you now before we continue. Simple. Because dem be already be too exposed. There was nothing else they could do. For example, the attacks for Nkambe, 11 February, Youth Day for 2024, wey dem kill that girl wey yi name na Cherish, and dem injure plenty people dem. The public executions dem for Guzang and all of those things dem. Dem no fit wind back the clock. They could not undo all of those things dem. So once dem realize say dem don already be too exposed, what would you do? Dem just continue for dey go that so because dem don already pass the point of no return. So they could not turn back. Na why that wey dem continue for dey go that so, because dem no fit go for before, dem no fit go for back, and dem no fit stand still. So dem just continue for dey do wetin wey dem already know for do best. So wetin wey you need for understand na say, when the FBI e be raid Pascal Kiki and Benedict Kwa their house, at the same time wey Kripos e dey arrest Ayaba Cho Lucas for Norway, so dem no be fit talk to each other, so dem no be fit destroy any evidence. So the FBI, e get their electronic devices dem, e get all their communication, e dey inside their WhatsApp groups, e get all the evidence wey dem need am for put dem for prison for life. That evidence, e go incriminate other people dem. Plus the evidence wey e already dey for social media, wey dem sef sef dem dey go for social media go accept responsibility for the things dem wey dem comot for do am. For the targeting of innocent civilians dem, like the targeting of Honorable Ngala Gerard for Nkambe, the bombing for 11 February wey e kill Cherish and other people dem wey dem be injured. All of those things dem, the FBI e get am in record. Not just them providing the material support and directing that those terrorist atrocities should be carried out, but the planning wey na the conspiracy about it, the FBI get all of those communication in their electronic devices dem. Remember say dem also get victims dem. I don already talk about Honorable Ngala Gerard. What about Senator Regina Mundy? E dey alive and yi pikin dem dey dey for America, dem go testify. You get the Prime Minister Dion Ngute, e get pikin dem too, dem dey for America, dem go testify. You get the governor for Northwest, Lele Lafrique. You get Cardinal Tumi, Ni John Fru Ndi. E get pikin dem too wey dey dey for America. These are all victims of these people dem. This was coming. It was guaranteed say these people dem go go prison for a long time. Yes, they knew. And we who worked very hard in the background to make it happen, we also know it is coming. The arrest of the other ones dem from Tapang, Capo Daniel, Ndong Emmanuel, Christensia Asong dem, Mark Bareta dem, the arrest of those ones dem too, it is coming. And when it comes, it will not be as a coincidence. No be magic, no be mistake. It was what I know will happen. Even they themselves, my country people dem, dem know say e dey come. But many of them, dem be dey hope say this day for their reckoning, for their arrest, their imprisonment, dem be dey hope say e go happen in the long time to come, in the future. As Eric Tataw yi sef explain am for here, wuna listen. You know how old I dey now? I no wan talk my age. But by the time wey the war wan finish, I must dey 40 something almost, maybe 40 plus. When we get independence, before dem wan catch judge people dem dey fight the fight, I go don dey like 70, I go don retire. I go happily go jail. Write am for down, I no fear. Na why that wey no man for social media no be able for defeat me or for break my mental strength. Because I know wetin I do, I know wetin I do. Wuna hear wetin wey Eric Tataw talk now? E be dey make yi mop for social media a few years ago, say the crimes dem wey dem commit am for 2016, 17, or even 19, 20, 21, dem be see am say e go take decades for the whole world for get yi act together before dem come after dem for hold dem accountable. E say by that time, e go don already be over 70. E go be prepared for go for prison. Because now, as I dey talk right now, Eric Tataw, e never even reach 40 years old. Eric Tataw still dey around 39, coming towards 40. So e be dey look into the future of in 30 something years time before dem go hold dem accountable. Na one of the things dem this wey e catch dem by surprise. Say the consequences of their stupidity and their wickedness, e catch up with dem a lot sooner than dem be anticipate or dem be expect. Dem be think say dem go do all of this madness and then get some political concessions, position themselves in position of power wey maybe e go make am even difficult for the international community for come after dem. For example, imagine say Cameroon government be go shidon e dey dialogue with Ayaba Cho Lucas, with Ndong Emmanuel, Capo Daniel, the idiots dem, or Asu Lucas or Samuel Sako Ikome dem. By the Cameroon government sitting down to talk to these idiots, e dey legitimize dem. E dey give dem cover and leverage. E go make am the international community, e no go take their crime serious. E go talk say, "Make we just leave am. After all, maybe e go help pacify the situation on the ground." But because say we work very hard for dissuade the Cameroon government for not engage with this kind charlatans dem, say dem go dialogue, negotiate, whatever nonsense, we sabotage the Canada pre-talks, and yes, proud to say we sabotage the so-called Swiss talks as well. Na why that wey the international community no be see nothing happening. So dem no get no leverage, nothing. So na why that wey America and the Norway, UK and all of these countries, dem dey go after dem because they are non-entities, just ordinary criminals. Make wuna understand that reality. So Eric Tataw, e don pick yi shock. Say e be indicted and arrested even before yi 40th birthday. That is the reality. And I guarantee wuna say yi trial, e go happen within the next 2 or 3 years. And dem go find yi guilty. And e go dey prison before even reach the age of 44 years old. Even though for yi calculation, as e be think am, say e no go happen for another 30 or so years. But their greatest shock na how rapid the international community, wey dem be dey hope say e go bring dem independent, na the same international community this wey e don dey catch dem. Dozens of dem, dey lock am for white man country o, for the America wey dey call am Almighty America. Na yi dey catch dem 17. Eric Tataw mangang dem, lock am for prison. Benedict Kwa, Langmi Nestor, Francis Chengi dem, dem dey prison today. Na the international community that. Kripos for Norway, e catch Ayaba Cho Lucas. Dem charge yi now with incitement to crimes against humanity. Na the same kunyams dem this wey dem dey talk say na Cameroon government e dey commit genocide and crimes against humanity for Cameroon. Now na dem dey face those charges dem. Na dem. Dem dey charge dem for kidnapping. Go read the indictments. No be na me I talk am. Kidnapping for ransom. When we be dey talk am, wuna call we black legs. Now the FBI na black leg, right? So Sako Ikome, e don be visited by the FBI several times. E be too exposed as well. E go go down. Chris Anu, e go be arrested very soon. Same with Tapang Ivo, Sikod Judson for Finland, Ngong Emmanuel, Capo Daniel for Canada, Ebenezer Akwanga for America, and the list goes on and on. For answer wuna question, who be next? I no fit tell wuna exactly who wey e go be next. But I guarantee wuna say these people dem wey I comot for call their names, dem go go prison, all of dem. And I go leave wuna the last word with Milan Atam. E go explain for wuna how the Amba terrorists, the ones wey dey sponsor Ambazonia terrorism for Cameroon, wey dem dey for abroad, dem be think say dem dey in their comfort zone. Dem think say dem be covered by the so-called international community. Now this is how they are feeling. Wuna listen. My dear compatriots, these are not easy days for us. In recent weeks, we have seen the arrests of Pascal Kikeshi and Benedict Kwa in the United States, Judson Sikot in Finland, and before them, Lucas Ayaba in Norway and Eric Tataw in the US. None of this should surprise us. Over the past days, I have received countless calls. Fear is spreading. Many are asking, who will be next? Let us be honest. More arrests will follow. Let me be absolutely clear. Yes, some individuals may have engaged in reckless, even criminal actions against civilians, humanitarian organizations, schools, and even fellow fighters. Social media is full of evidence of comrades calling for violence against each other, threatening schools, or acknowledging complicity in kidnappings for ransom. These actions have damaged our credibility and handed powerful weapons to our adversary. Let me repeat, more arrests will follow, from the Nera 10 to the Taraba 37 and beyond. Lest we forget, in 2017, we had a clear strategy. Mount a global resistance, engage lobbyists and law firms to open doors for us internationally, build diplomatic pressure, and internationalize our legitimate quest. Mobilize our communities at home and abroad. But instead of uniting behind this strategy, some mocked diplomacy, rejected outreach, and unleashed a campaign of lies, deceit, and easy victories, even turning their weapons on their own people. While they sowed seeds of division, Biya adapted. He hired lobbyists, paid law firms, and upgraded his machinery. Today, we are paying the price of those divisions. Make no mistake, the arrests in the US, in Norway, in Finland, the UK, and so on are not isolated. They are part of a widening net that will catch more if we do nothing. The risks are real. Comrades could be convicted and imprisoned for years. Evidence seized from their devices could implicate others. Some may, under pressure, implicate or incriminate others. Cameroon will use these trials to brand our entire struggle as terrorists, equating us with Boko Haram or ISIS. We the Cameroonians, we pledge our loyalty. Looking for a solution in that crisis. If you remember very well, there was a minister drinking palm wine in his office and saying, "Well, if they want to go on, continue killing each other, I will stay here and drink my palm wine." Because strangely enough, we from the Northwest and the Southwest feel, that's what I cannot understand it. We kill our own, our brothers, those who come to bury, kidnap some, kill some. Those who are close, we call them blacklegs, kill them, murder women. I don't understand this. How can I drink poison and expect you to die? So for the government, it's a comfortable crisis. They can kill themselves. Their children don't go to school. Their markets can't function. That is not their problem. People flee those areas. Voting is made difficult. The government is at ease with such a situation. If you don't understand that, that if you want the government to have a difficulty, is if you stand up and make sure that these two regions can breathe again in peace and function properly. You've been talking about the Anglophone crisis, and now there's lockdown in the Northwest and the Southwest regions amidst campaign. The election, like we said, is in less than 1 month. What is the strategy for yourself? Because they say charity begins at home, right? If you cannot campaign from home, like the Anglophone regions, and gain support and get people to vote for you, how